The Turkic Languages. The Lord's Prayer. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın. Egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan kurtar. Amin. Göylərdə olan atamız, adın müqəddəs tutulsun, padşahlığın gəlsin. Göydə olduğu kimi yerdə də sənin iradən olsun. Gündəlik çörəyimizi bizə bugün ver. Bizə borclu olanları bağışladığımız kimi bizim borclarımızı da bağışla. Bizi sınağa çəkmə, lakin bizi şərdən xilas et. Amin. Ey göklerde olan babamız, Ko uzlansın senin adın, ko gelsin senin padişahlığın, ko olsun senin istediğin nice gökte öyle yerde de. Ver bize büyük her günkü ekmeğimizi, bağışla bizim borçlarımızı. Nice biz de bağışlarız bize borçlu olanları. Götürme bizi denemeye, ama kurtar kötü olandan. Amin. Күктәге атабыз, исемең изге дип икърар ителсен. Синең патшалыгың килсен. Күктәге кебек җирдә дә синең ихтыярың гамәлгә ашсын. Бу көнгә кирәкле икмәгебезне безгә бүген бир. Башкаларның безгә карата эшләгән явызлыкларын без кичергән кебек, безнең дә начар эшләребезне син кичер. Безне сынауга дучар итмә, ә явыздан сакла. Bizim köklerdeki babamız, senin mukaddes adını herkes saysın. Senin padişalığın kelsin. Kökte olğanı gibi yerde de senin iraden olsun. Bugün bizge gündelik ötmegimizni ber. Bizge karşı günah yapkan adamlarını bağışlağanımız gibi sen de bizim sana karşı yapkan günahlarımızны bağışla. Bizge yoldan urulmağa berme, yamanlıktan korçala. Күктәге атабыҙ, исемең мөҡәддәс тип танылһын, һинең батшалығың килһен, күктәге кеүек ерҙә лә ихтыярың үтәлһен. Был көнгә кәрәкле икмәгебеҙҙе беҙгә бөгөн бир. Беҙгә яҙыҡ эш ҡылғандарҙы беҙ кисергән кеүек, беҙҙең яҙыҡ эштәребеҙҙе һин кисер. Беҙҙе һынауға дусар итмә, ә иблистән һаҡла. Көктегі әкеміз, сенің киелі есімің қастерлене берсін. Патшалығың осында орнасын. Сенің еркің көкте орындалғандай, жер бетінде де орындала берсін. Күнделікті нанымызды бүгін де бере көр. Бізге күнә жасағандарды кешіргеніміздей, сен де күнәларымызды кешіре көр. Азғырылуымызға жол бермей, бізді жамандықтан сақтай көр. Әумин. Асмандағы атабыз, сенин атың урматталсын. Сенин падышачылыгың келсин. Асмандагыдай эле жерде да баары сенин эркиңдегидей болсун. Күнүмдүк наныбызды күн сайын бере көр. Бизге жамандык кылгандардын күнөөлөрүн кечиргенибиздей, сен да биздин күнөөлөрүбүздү кечир. Бизди азгырыкка кирип кетүүдөн сакта да, азгыруучудан куткар. Bizning osmondagi otamiz, sening muqaddas isming ulug'lansin. Sening shohliging kelsin. Osmonda bo'lgani kabi yerda ham sening irodang bajo kelsin. Bugungi rizq ro'zimizni bergin. Bizga gunoh qilganlarni biz kechirgandek, sen ham bizning gunohlarimizni kechirgin. Bizni vasvasaga duchor qilmagin, ammo yovuz shaytondan xalos qilgin. Amin. Ey şüldi аттемір, санын яду хизеплендір, санын патшалыху килдір, санын иригü шәржинже де шүлдебегех булдыр. Паян бурынмалық шығыр бар бире, ебір хамыра парымлы булнызене кажарныбек, пирін парымзене кажар бире, шилыға ангерт бире, узалдан хыдар бире. Амин. Теңірідегі атабыз, адың сенің ағарулалзын, қаандығың сенің келзін. Қанайып теңіріде, анайып жерде де табың сенің болсын. Күнің сайынғы қалашысты бүгін бізге бер. Бізге дөділі ұлыстан қанайып некебейдіз. Біздің де дөділерісті некебе. Ченелтеге бізді кидірбе, же жаманнан бізді қорула. Амин. Аспандағы әкеміз, сенің атың мұқаддес бола берсін. Сенің патшалығың келсін. Аспанда орынланғаны сияқлы, жерде де сенің еркің орынлансын. Bizlerge бүгін де күнделікті нанымызды бере көр. Bizlerge күнә істегенлерді кешіргеніміздей, біздердің де күнәларымызды кешіре көр. Bizlerдің азғырылуымызға жол қоймай, шайтаннан құтқара көр. Аумин. Тегірдегі пабыбыз, сенің адың сабланзын, сенің хан үлгің пер келзін, шер үстінде де тегірдегі күшілі сенің көңнің жепрайнеме ползын. Бізге керектіл шеткен халысты пүйін бер. Біз алым төлебеннерінің проларын хади тастып шабыз, біздің де пролары бісті иди тасты. Бізді хышықтын старның сынықты бы, шешабылдың арышылы. Аминь. Hey köklerdeki atabız, insanlar seni сыйлы атыңны hürmetlesin nağı, seni hakimliğin toqtaşsın nağı, көкте имик, ерде де сені айтқаның болсын наğı. Бүгін бізге күнлік азығыбызны бер, біздің günahlarımızdan geç. Бізге яманлық етегелерден барынан да бізде кечебіз. Біздің артық сынаулаға салма, иблистен не біздің сақла. Көктегі атамыз, атың сыйлансын, патшалығың құрылсын, көктегіндей, ерде де бұйрығың толтырылсын. Күнлік өтпегімізді бізге бүгінге бер. Біз борышларымызды кешіргендей, борышларымызды кешір. Бізге азғыру түсірме, ямалықтан құтқар. Амин. Ey ərşdiki atımız, senin namın uluqlanğay. Padşalığın yeryüzüdə namayan boğay. İradən ərşdikidək yeryüzüdümü əməlgə aşırılğay. Kündülük yeməkligimizni bəgəysən. Bizge günah qılğanlarını keçügünümüzdək, sənmi günahlarımızны keçügəysən. Bizni azdırışlardan saxlab qağaysan. Bizni yamanlıqdan yıraq qılğaysan. Дерді адабыз, сен адың алдаржызын. Сен жағырған жедік белзін. Дергедек, жерге база, сен güzel sorun çoğup бүтсін. Амыдырар хлеб тарабысты бізге бүгін хайырла. Бізге өрелік ұлысты өршегеніміздек, өрешіребісті база бізге өрше. Бізді күткілгеге алыспас қылып көр, олышқаш бұзыттықтан бізді адырып көр. Амин.